mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas paksa enda tole kita banci jumpa arah channel YouTube kami enda, lako ras-ras kita mempersiapken dirita guna muat bagin kita ikut i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungen, mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur Tuhan, penemanindu i bas kegeluhen kami, igejapken kami si erbahanca megegeh kami. Ngasup kami ndalani kerina kegeluhen kami i bas pimpinen Tuhan. E maka i bas paksa enda iberekenndu ka kesempaten man kami ersikap, lako banci ikut merenungken Kata Dibata sebagai palas kami nggeluh, terlebih-lebih arah persinget si ipesehndu arah bahan perpulungen jabu-jabu kami. Kam hadir mbereken gegeh kepentaren man kami, Tuhan. Pimpinndu kami salu kuasa ras kebenarenndu. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Kata Dibata sebagai palas renungen man banta i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta minggu enda, mari sibuka kitab 1 Petrus pasal 2, ibenaken ayat 9 seh ku bas ayat 10. Kata enda iogeken kami man banta kerina, bagenda katana. Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari ku bas terangNa si lanai langlang kal ulina. Nai kam labo anak-anak Dibata, tapi genduari kam enggo jadi anak-anakNa. Nai la itehndu perkuah ate Dibata, tapi genduari enggo ialokenndu perkuah ateNa. Cibarenda me Kata Dibata si jadi pengogenta i bas minggu enda, e maka sebagai tema si ipeseh man banta emkapen bangsa pilihen Dibata. Aku ras kam kita enggo ipilih Tuhan. Tentuna i bas pemilihen Tuhan enda lit tujun Dibata njadiken kegeluhenta. Termasuk perpulungen si lit i bas Asia Kitik i bas paksa enda, selaku kalak si nggeluh i bas kiniteken melala ndatken perbeben ras kiniseran nggeluh. Jadi Petrus mbereken surat enda gelah perpulungen e megegeh. Tentuna kita pe sebagai anak-anak Dibata erpalasken Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, kita pe ipegegehi i bas ngalaken situasi kegeluhenta. Terlebih-lebih i bas masa pandemi enda langa berakhir, tapi ingat Tuhan si memelihara ras pe mbereken gegeh man banta kita kerina. Mari tole sipebagesi kata enda, i bas surat si ipeseh Petrus enda, kalak Kristen e igelari bangsa pilihen Dibata. Adi bangsa pilihen Dibata berarti lit hal-hal khusus si perlu siinget, si perlu enda jadi sada perenungen si mbages si lit i bas kegeluhenta. Bangsa pilihan itu bukan bangsa yang sembarangan. Bangsa pilihen e tentu lit siidah sada tindaken si mbelin i jenda emkapen yang memilih bangsa itu menjadi pilihannya adalah inisiatif dari Tuhan sendiri. Adi inisiatif i bas Dibata nari, tentu lit kriteria si iakap Dibata layak kita mendapatkannya. Adi kita denga milih banta, manusia denga milih kita, langa tentu pas i adap-adapen Tuhan. Tapi ini Allah sendiri yang melakukan pemilihan terhadap bangsana. Engkai maka ikataken kalak Kristen e sebagai bangsa pilihen? Enda tentuna banci sioge mulai i bas ayat 4 seh 8 i bas pasal 2 enda. I je lit ijelasken uga enda kalak Kristen, ntah pe kalak si nggeluh i bas Kristus, ras kalak si menolak Kristus i bas geluhna. I ja ituriken i jenda kalak Kristen e, e me Kristus itu dijadikan sebagai batu penjuru i bas kegeluhenna, palas si nteguh. Sementara adina kalak si menolak Kristus i bas kegeluhenna, ijadikenna Kristus e sebagai batu sandungan. Enda me si iungkapken i bas 1 Petrus pasal 2 ayat 4 sampai 8. E maka masuk kita ku bas perikopta enda, mulai ayat 9 seh ku bas ayat 10, i jenda ituriken kembali man banta uga identitas yang baru yang sudah Tuhan berikan bagi kehidupan orang percaya. Sada lebe ikatakenna i jenda e me kap bangsa si terpilih, umat pilihan. Adi sibandingken rikutken kitab Ulangen 7 ayat 6 seh 8, bagaimana Allah memilih bangsa Israel. Teridah i jenda inisiatif yang begitu besar Allah memilih kita. Allah memilih bangsa ini sebagai bangsa pilihan-Nya. Bangsa pilihen e Dibata sendiri si bertindak untuk memilihnya. La terjeng e ngenca pemilihan bangsa enda sebagai bangsa pilihan, identitasnya sebagai bangsa pilihan itu dijadikannya bangsa ini sebagai imamat yang rajani. Imam-imam raja. Tentuna enda, adi sinen i bas kai si iberitaken Pustaka Si Badia, imam-imam itu adalah dari kalangan Lewi. Tapi enda erkiteken penebusen si enggo ibereken Dibata man banta, kita ilayakken jadi perantaraen ras Dibata sebagai imam. La terjeng imam-imam ngenca, tapi imam-imam yang rajani. I jenda me teridah kemulian ibereken Dibata man manusia. Uga kita dilayakkan menjadi imam-imam yang rajani, ntah pe imamat yang rajani, enda sada hal si ibereken Dibata guna mereken kemulian man banta kerina. E bangsa pilihen ndai. E maka la terjeng e ngenca ikhususken ka kita sebagai bangsa yang kudus. Ipisahkenna kita arah kegeluhen si gelap ku bas kegeluhen si terang. Dia memisahkan dan mengkhususkan kehidupan kita sebagai bangsa yang kudus. E maka la terjeng e ngenca kita enda kerina sikerajangen Dibata. Adi sikerajangen Dibata berarti ada kekhususan yang kita miliki bersama Tuhan. Bagem kepeken proses ntah pe identitas si jelas si ibereken man bangsa pilihen Dibata e. Jadi alu litna pemere Dibata arah bangsa pilihen enda, tentu bangsa si enggo ipilihna e harus menjaga identitasnya sebagai bangsa pilihan. La kal kepeken enda sembarangen memperoleh gelar bangsa pilihen e. Apalagi yang menyatakan kita bangsa pilihan itu adalah bukan karena kehebatan kita, tapi ada anugerah Tuhan yang kita terima. Me perlu kal sijaga. E maka kai si ikataken Petrus man perpulungen si ngenanami kiniseran e? La banci lang enda menjadi ulu gegeh. Uga Dibata nerapken kita, uga Dibata menguduskan kita, uga Dibata melayakkan kita. Jangan hilang identitas kita oleh karena penganiayaan, kiniseran, ras pe baban si berat. Tapi identitas pilihen Dibata man banta enda sebagai bangsa pilihenNa. Kita kerina harus menjaga apa yang sudah Tuhan anugerahkan terhadap hidup kita. E maka kai responta i bas kita enggo ijadiken sebagai bangsa pilihan? Si iarapken Dibata man banta sebagai anak-anakNa si enggo ibabana kita i bas kegelapen ku bas kegeluhen si terang. Adi kita enggo nggeluh i bas terang, kegeluhenta bagi kalak teranglah si cidahken. Kegelapen si lit i bas sekelewetta tidak bisa menguasai hidup kita, tapi kegelapen e enggo ipisahken Dibata ras kita. Berarti kehususenta sebagai anak-anak Dibata, kita hiduplah dalam menikmati anugerah Tuhan. Lanai ngelakoken perbahanen si gelap ras si jahat, lanai ngukurken si la payo, tapi kita enda menunjukkan sikap hidup orat nggeluh si payo. Tandana kita anak-anak Dibata, kita enggo ngaloken perkuah ate Dibata. Enda sada identitas si harus tetap sigelem ras sidalinken i bas kerina sikap kegeluhen ntah pe orat geluhta sebagai anak-anak Dibata. E maka si peduaken, dosa e lanai man ulihen. Dosa e harus itadingken. Dosa e lanai banci ngkuasai kita. Sebab kita enggo idilo ndarat i bas kegelapen, guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin i bas kegeluhenta. Enda me si iarapken Dibata man banta. E maka i bas kita ndalani kegeluhenta, adi lit pe hal-hal si ngerintak kita guna banci nggeluh i bas gelap, ingat, kita lanai anak-anak gelap, tapi kita adalah anak-anak terang si enggo ngaloken perkuah ate Dibata, ras kita harus tetap mengingat, kam ras aku, kita sudah dipilih Tuhan menjadi bangsa pilihenNa. Jadi ula sempat curna gelar Dibata erkite-kiteken kita tidak menjaga identitasta sebagai bangsa pilihen Dibata. E maka i bas minggu enda, lit dua si jadi bahan perenungenta arah diskusinta, iogeken kami si pertama. Turiken pendapatndu kerna pengertin kita ipilih Dibata erkiteken perkuah ateNa. Tentu jujur kita ngatakensa, saya dipilih, saudara dipilih, bukan karena kelayakan kita dan kehebatan kita, tapi karena anugerah Tuhan. Adi sungkun kal erkiteken beluhna aku makeken waktuku, geluhku, carangku rukur, perbahanenku, langa kita layak. Tapi kita dilayakkan oleh anugerah ras perkuah ate Dibata. E maka perlu sijagai. Kita layak karena kita dilayakkan. E maka si nomor dua, arihken ras tulisken ciri-ciri kalak si enggo ipilih jadi bangsa sikerajangen Dibata i bas cara rukur ras perbahanen tep-tep wari. Adi cara rukurta sedekah enda melala denga kal ikuasai perukuren-perukuren si la payo nandangi kalak, tapi tandana kita enda enggo ipilih sikerajangen Dibata. Perukurenta enda pe selalu diterangi oleh hal-hal yang baik dan benar. Adi perukurenta iterangi oleh hal-hal yang baik dan benar, tentuna i bas perbahanenta pe bage ka silakoken. Jangan lain di mulut, lain di hati. Kai si belasken kita, kai si ukurken kita, e lah si dalinken si mehuli e. Jadi, i jenda me piga-piga poin si man isin nina, uga caranta rukur, enda banci situlisken ras kai ka perbahanenta kuakap banci sidemi kari ntah pe sitambahi tole i bas diskusi perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Enda me sebagai perenungen si banci ibereken kami i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Mari sisempurnaken, mari radu ras kita mbereken masuken. Lako banci i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda, kita semakin dimantapkan sebagai bangsa pilihen Tuhan, baik i bas kinata kegeluhen si ibahan kita bage pe i bas perukurenta. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man banta kerina, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, pasu-pasu kata enda gelah banci iinget kami ras idalinken kami, selaku kami anak-anakNdu si enggo iserapkenNdu i bas perbahanen si la payo nari. Jadilah kami sebagai anak-anak Dibata, si ngasup ncidahken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pengendesen kami. Amin.